Kedamtang Thangthang 17 arni PWD Kohora Road Division asai hem kahumridam asonthotsi pini lethot a-Kohora Soil Conservation Divisional Officer asai hem along kahumridam. Labangso ahut saikhi atum sai hem chevangve pinpin pu rong arat atum pen pherangke atum aphan nangthandunsi adim aklong along an Duarbagori Press Club abitung atum pen paledamlo. Lasonsi Duarbagori MAC constituency angkang Kohora Soil Conservation Divisional Officer asai hem along penang an arni pen ta office saipu lapen officer atum sai hem chedamde pinpin pu rong arat atum pherangke atum aphan birta palesi adim aklong along an pherangke atum pen paledamlo. Bangso ahut kachetongdam sai hem saipu bangphli ansi chetongchot. Hapu Senior Assistant klembangpi Basaping Tipi pen nangkethandun ke nelitum staff bang 10 do lapen kesomat leave ke-en atum do-o pusi nangthandun. Lason thakthaksi halapu Junior Assistant klembangpu Bidaram Taro pen nangkethandun ke nelitum office along bang 10 do. Laso angbong pen ajahak atum leave ke-en puta nangthandun sitame pherangke atum pen register along kelangpon ahut ketheklong ateng ke ridak ave pinpin lapen staff ta bangphli ansi chetongdamchot. Lapen hapu Soil Conservation Divisional Officer Hukumnath abangke sai hem chevangve pinpin pusi rong arat atum pen nangthandun rinti. Lapen DO Hukumnath ke sai hem chedamde pinpin pensi bainong ta enbomlo. Lapen non retirement thupo anlo. Lasi sar lamthe ason sar ave, oso chehok meng ave, phiju rengdok pu ason ke pamanri pusi cheroktok arat atum pen ningripon rinti. Lason abangphu mate DO Hukumnath aphan local MAC Richard Tokbi, MLA Dr. Numal Momin, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey lapen Soil Conservation EM Madhurya Dikhija Phukan atum ingsai haiji ma puta cheroktok arat atum pen ningjepon rinti. Kohora pen Rishabh Ingti, TK News, Karbi Anglong. Kardom, neli men ke Bidaram Taro, lapen neli rong dak Rongmongve, lapen neli kedo dak quarter si do, lapen neli arpu neli klembom lake junior assistant. Te ladak office along staff bang an dolo? Nelitum office staff ke dak office sitting ke bang 10 an do. Bang 10 do angbong pen dak quarter do, bang 10 an do. Lapen adhek atum abang ke dak field atum aphan sitame dak bipon. Lasi field atum abang ke field kedam puson ta do. Ta staff atum ke chevangver lason do ma? Oh, chevangbom. Thik dak ke division mati di. Division masi ke kam do titi masi langbom lapen ahut pen adhek atum ke vangve atum do he sitame, vangve atum sitame la chuti en labangso letter abang chipi teka. Ante la nangli chinidunji ma ladak soil along divisional officer alangli amen abang koson ne? Oh, ilitum labangso division along officer amen lake Okonnath pu. Okonnath. Okonnath. Ladak asor ne alangli? Guwahati. Oh, te alangli abang ke netum kevang batai tin sitame alangliphan chetongthudet. Lasi alangli kevangve binong ma mate kopi apotlo? Kevangve binong kali labang ke, lake nanglitum vang ahut abang nangchepho-phedet lason ke doji he sitame atheke inut officer pulotangte isi a-division along sitame ma kaprek kaprek along sitame kam dokok mati di. Anke non ke election apor ta nanglelo lasi anke hala returning officer si la nelitum sir aphan ke ketang. Lasi pini sitame election a-meeting do pusi pu. Ante la lapen ako kaprek ahut sitame, Diphu sitame meeting do pu lason sitame meeting do pini ason lapen accounts akam pini lahai pulotangte office kenang attend apor avedet lason mati di. Oh, ante lason. Ningkan isi pen bitai an vangvanglo? Ningkan isi, ningkan isi pu alam kali. Irui pen iphong lason vang. Oh, ante la. Nangpo la arnisi nini la kedo-an akam sitame klem tekangpon ke ako chedamthupo. Te la register along haihui la amen chetokte lahai pine ko check che ma? Attendance kave lahai atum aphan check che ma? O check lason abang hemen tuni vangpo check lo, nangtum la attendance abang ke che-maintain nangji pusi nangpu tekangkang sitame nelitum inut banghini atum abang la kam do-o tiktik ason abang ke vangpo ke pu kam klem rongpo ke laso attendance tame la suhi abang chipi tenidet tiktik ta do ma. Asapso men lapen non klembom arpu nangli nangchethan-ik tha. Post he? Oh, nangli post. Neke non pilo po, promotion lo, non UDA lo, senior assistant. Oh, nangli men abang ke? Basaping Ingtipi. Oh, te nangli labangso Vangver mani? Oh, chevang. Chevang. Staff bang an dolo? Staff ke netum ke office sitting ke Kan lo, bangkep bak do. Bangkep bak do. DO sir vang vang ma? Vang vang. Chiklo jom lo te an vang do. Vang vang ta mane pilo po, chiklo ejon pen. Vang vang lason hopta. Vang vang he. Tangte pini nangkedam ijoi lo. Pini ke hala election pini meeting do ta ho. Bokajan damjoi. Nanglitum staff bangkep dolo pu nelitum nong theklong bangkethom ni do la. Non na hilu dik la. Non mane ani chu apor mati di. Kalang di. Ani chu dam ason ta dolo ta mane. Non ni chevang rin titi lo. Chevang rin titi lo di. Nanglitum staff kachevang veve ke nangtum action en ma lapuson. Na chevang ver tu, tu ajat pu lason. Itum ladak office sitting ani vangver de. Vangver. Laso angbong ke kisuman ke field worker, demonstrator hai ke field akam mati. Latum abang ke field along si do nangkok. Field along nangkok di. Tangte non nelitum register theklong, register along attendance nelitum theklongledet, laso aputhak nangli pilo pachiniji tangte. Non labang ke inut banghini lason pine keso, pine ke-un-e, vang un-e ason ta do. Te ladak office application nanglele ma, laso keso? Oh, application nanglele. Application nangpaklang cheki ma tangte? Application. Te la application pilo kudai lake nanglitum wrong lo. Lake keso le ta office nang kevang me kalilo labang ke. Non application do, la inut pilo po, Marina operation lake application nangsi. Dak te tangte nangtum quarter do ma? Oh, quarter do. Quarter do. Te quarter kedo abang ansi nanglitum kedo lo? Quarter ke an lo nelitum office sitting do. Nangli abang ke dak quarter si do ma nangli hem si kedo? Ne methang hem si do. Nalo nangli hem ke? Bokakhat. Bokakhat di. Bokakhat pensi up down. Up down. Nangli juta pen kevang ladak hem pen kevang ko-an an apor lo dak nanglele ho? Adha ghonta ke nang. Kalang di. Te dak nanglitum Lakha 26 Duarbagori constituency, Dolamara police station keparlo, Dhadora Sarsing Terang arong along mesen avarsai aphan pu mathaponsi, MAC Richard Tokbi pen Thangthang niphai 18, 2022 arni, Palongni Longthom adim sai amo ketang adim ingpu ponthulo. KAAC MAC mate Forest Development Board Chairman Richard Tokbi pen sai keklem pon amo ketang pon along humri damsi puthot alangli Tokbi asangho pen akimi kangpu pon open stage Dhadora Pathua Aklam, Rongker Aklam, Sarsing Terang arong, Dolamara, anparta Rongmongve Development Block, Karbi Anglong pen kipi pon tangka lakh phli ra suri throksi kep ra phli kekim pon Anganwadi Center Sarsing Terang along thotsi ingpu pon thulo. Anparta non kekim pon bom Dhadora LP School sitame prapjin pen kepatang pon nangji aphan pura MAC Tokbi asangho adim along an pale dam thusi RIDF scheme lapen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Deputy Speaker of Assam Legislative Assembly MLA Dr. Numal Momin aphan sitame kachoro pajir pon. Lapen bangso cheroktok amei along MAC Richard Tokbi pen pe kar-om lapen chitim alan keron asai sitame deng pon. Deihori pen Amos Ingti, TK News. Pen ajok. Nanglitum ning balang mene, ningkan pho aphrang neli halaso adim along kedo, hala pusi stage kaselam, meeting nelitum hapunat pensi nangpangno, halaso monit dopik Dadhora havar, halaso nanglitum ongdung a-vote neliphan nangpi pensi neli pini MAC manlo, lake nanglitum aphan akero pilo. Dadhora a-polling station aphan. Sitame nangchechak tekanglo, leader atum aphan chechak tekanglo. Dadhora next meeting vanglo putangte, itum stage kim jokplotpo. Kachingki kachingvai aphan adim longpo. Rong asar atum kachingvai aphan adim longpo. Dak ke BJP sorkar, BJP party dan laso amei along, open stage along kangniji kachingki kali. Rong asar pen chenglok Congress, ang party non, ASDC party non, APHLC party non, mei meeting kedoji aphan adim, open stage neli thikpo, lapen nanglitum aphan apor ateng pen nangpatangpo, lapen pini nanglitum aphan laso open stage nangpu pilo. Dadhora aphansi rong asor, Sarsing Terang rong asor aphansi panong. Mohajong nelitum aphan VDC chairman nangthanlo. Neli kaita me pulo, lapen thanlo. Dhorom amen pen, party amen pen plakri. Kesung keduk kedo do-an aphan sitame itum thek-an pen kecherapdunji aphansi itum klemdun nangji. Pini neli plang jong hako pen neli pudam unji, Dadhora atok ano, tok ajo along Karbi Honghari atum aphan karkli kaphejo, Rongker ahem achatai mate latum aphan keklem kedam karkli kaphejo atum aphan adim aklong ave Duarbagori along. Seta pini BJP sorkar nanglitum along neli MAC mandate pen Rongker ahem ingpupon longlo, atok along sitame nangtum aphan aman apeng kipipon. Christian atum aphan ta lason thakthaksi Duarbagori ahavar headquarter along bithe. Kedo kedam sita matha dam nangphan, mangun along sita thekdam dam nangphan. Ahok marang kanghon nangkejui alam, singve arlo pen ke kanghon do neta. Alang dak kejatu nangji alam si ave. J I Kathar si political party along amei pulo lapen alangli keklem kemesen ke lake rat ta theklong prong. Lasi hula bang alang checharche si non BJP atum dak Karbi Anglong dak ta pu kalilo. Ha angsong BJP along a-leader akethe kethe, Prime Minister pen chenglok lapen Home Minister pen chenglok setame Congress aphan kebok setame ha Nehru akai pensi latum ingthumji. Te Nehru akai alam ingthum pulo tame pini angbong develop leader ke Nehru atum ajoine ke koi kopilo ale kedo nang ke. Non nangtum klemkledet apotsi chingthurthedetlo. So nang thaksi dak Karbi Anglong abang ke APHLC lo kangkang ne opposition angbong pen. Congress ta akam pipe, lapen kaprek ta akam pipe. Amatsi APHLC abang ke tek thu abang ke ha ahem asor lason tangho, asomar lason tangho, alanglitum aphan akemesen Karbi akhei aphan keraiji aphansi klembom tangdet ke ST pu atum ke, ahokpet alam ke APHLC along asonsi donangpo athema BJP along ke ST mate Scheduled Tribe interest aphan ke keklempon ke masap ta theklongle. La nongmut pi alam abang ke. Lasi neli lamthe lapu-ansi ingtongtong. Kipu abang ke HAD a-department pen election kipi te BJP ke hailo pusi pu. Pulo pulo tangte halaso HAD ke lake, laso government ke lake amethang a-party, labangso BJP aphansi chepahai thudetpo, rat aphan chongthuidetpo. Ne neli pen nangli akaprek a-party aphan le ning chingsam pusitame itum ahokpet kachetoi abang pu ke haihelo. Lalo expose lo, amethang amatsi chipudetlo ke lake. La BJP atum eklem lahelo. Lapen non laso achatai along kapatdi pon nangji alam kali sitame ningje pon nangkokpo. PET aphuthak non Karbi TET kepass tang atum sungpiklo non. TET kepass-etlo, lapu ta quality teachers nangji pusi CEM abang ke ningje konglo, school ta ingpu-etlo, sita non FIR. Labang ke J I Kathar sir aphansi amen sungsi alanglitum FIR pichoklo. FIR kipi abang ta lata therak thume melo. Bang jok abangphu aphan ta thero pusung lor ke amen jongchepin ta non ke FIR pidet. Pulotangte komane thero chitin kok abang do ma? Lalo a-point abang ke. Komane do-etlo, dak thero chitin kok abang do-etlo. Lasi FIR pidam choklo. Lapen hini a-point abang ke procession kedam. Ruling party atumsi procession kedam kachesong pu ke Karbi Anglong arlo ke labang ke ketheklong chenglo. Labang ke ingnek thume me lapu-an angdenglo. Pulo pulotangte dak abang ke isi chepaklang daklo. BJP atum ajakong ke keboklo. BJP atum ajakong ke keboklo lapen APHLC atum aphan kap-iri angdeng an nangle-etlo. Laso apotsi non abang ke kachesong angdeng nangleroklo. Lapen APHLC office gherao ji pu ke di, nangchekomji pusi pu. Most welcome. BJP kekroi arat atum joksi Dak kekroi rat ta kalilang, rat atum kekroi pame kalilang. Neli hala BJP atum kapalu, hala keklemdun atum abang jongsi dak office along gherao ji pulo tangte most welcome, vang-iknon. Alanglitum aphan poho pensi itum arjui. Sitame eson alam abang itum karju doji, labang chethak-un-vek nangji. ST Morcha atum si dak press meet kehang mati. Lasi la nangkagherao-ji atum an aphan neli arjulo. Pini pensi arjupo. Alanglitum hala non election nangkebiji a-voter list along keche kebe amen saise, lapen Guwahati High Court ta keche kebe non-tribal atum amen ingthannon pu order pidet ta non anta klem ke council atum. Halaso aputhak chesong hai ma he ma. Lapen APHLC office adung DC alongle pusi pulo kedi, laso DC alongle along glass corner atum, glass corner atum akeche kebe atum haladak don thom bak do dak hem chikim chom. Non-tribal atum dak kedo. Latum ke longle kenam nangji aron ta ave. Ladak nelitum office adung matlo. Halatum aphan chesong hai ma he ST Morcha atum. Nelitum ke dak kedo nangji aron do kente, ahem pulo kente. Hala hong pen kevang dak longle namdet atum aphan chesong hai ma he ST Morcha atum. Haihe putangte nelitum aphan nangmunchot ke thangle avelo lagi. Chepatherak cholo dak abang tame. Autonomous Council 26 MAC do-an aphan sitame kachepatidun asonlo. Athema non chiklo jon bak ta avelo, talo putangte a-tenure chejutlo. Lapen neli puthi itum pen rat sitame kachinine abang lalo. Non adunthu kevangji MAC election ahut abangke BJP atum ke chingsek thangpo. Labang angthek sitame patumi theklonglo. Ilitum Karbi Anglong along komantu ne aningkan pen non pining 2022 anlo first time lo ketheklong lapu-an ruling government along, ruling along dobom atumsi kaphere. Kaphere ajoine pen komatne opposition a-leader atum aphan amephi kekai, effigy kekai puke lake ketheklong chenglo, lapen nelitum ke ning si karonglo. Lason mephi nangke set an nangkachesong abangke nelitum ingtangpiklo, lapen alanglitum rong arlo sitame kelut siksakpiklo pu isi angtheklo. Labang nelitum aphan isi mesen angtheklo. Lasi neli pini pen amatsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen chenglo, MAC bang bora pho atum aphan sitame kachepatidun. Kachepatidun nelitum ahin pen ladak Diphu Press Club asai hem along mesi chepatidunpinlo. Athe rat sitame chini nangpo, BJP along kedo Scheduled Tribe amorcha atum, kopipi ne amorcha do latum along. Sitame pat ala arnisi nini aphrang Scheduled Tribe amorcha atum mate itum inglong aso aphan nangkeraiji aphan amorcha atumsi press meet kehanglo. Lapen halaso press meet along lasonsi pulo je itum inglong aso aphansi keraiji aphansi isi amorcha dosetlo pulotangte inglong aso aphan keraiji alam ningje thukepin. Hala ningkan ko-an pen ne vangbom nangkachesong. Itum ladak Sixth Schedule area along separate voter list do nangji pu alam abangke matha thukepin non election apor ke. Alanglitum abangke Scheduled Tribe amorcha pu kachipu abangke a-ot si avelo, amen chi-irlok chotlo. Hala dak morcha ko-an ne do BJP along, sitame latum aphulo, alanglitum aphan direction kipi ke lake RSS. Pulotangte Karbi Anglong a-ST morcha atum, itum ningkan isi aphrang sitame theklonglo, Scheduled Tribe, Scheduled Caste atum aphan murdabad pu RSS pen kehang. Ante kopi apotsi ladak Scheduled Tribe amorcha atum ingsamrilo laso ahut? Kopi apotsi lamthe sita chepadun hai telo? Non nelitum APHLC pen Karbi Anglong adangpi aphan separate voter list semar nangji pu komantu ne arni pen sitame vangbomlo, pini arni an sitame nelitum ington kelang. Lasi pini arni sonson ST morcha pen nelitum aphan hala nangkebok lapen President J.I. Kathar akehai aphan amephi kekai abang lake therak meme lapen alanglitum non lapu-an si katherak nangpo je hong anta chonai kete tangdeng si do nangpo. Jongsi chetherak thek pulo tangte. Lapen hala thero si nangpacheplang thailo pusi pu mati di ST morcha atum. Itum Karbi arat hala vote nangkejokdun pen nangpahaidun arat atum hala thero si nangpacheplang thailo pu. Ante hala ST morcha atum isi example nangpi thekjem lapen thero pacheplangdetlo pu a-proof sitame alanglitum Press Club along masi ningjedetlo je FIR pipo. FIR pilo pulotangte lake thero cheplanglo komatne abangke. Lasi komatne ST morcha leader atum paklang thekji ma ilitum Karbi arat atum thero ason arme dokok mate angmi do lason paklang thekji ma. Warbili hula ke bang, konat ne pen la reference bang ke ya. Je alangli mane kaningje ta kali. Ilitum Karbi akhei atum aphan ke thero ason si nangpakan jat pusi kaningje. Lapu-an ta bang thekthekthedetlo ma, mate ingphai thekthedetlo ma ST Morcha atum. Lapu-an akamatha kangdetlo ma. Lasi pini neli Karbi Anglong arat atum aphan choningri kangtung, BJP atum non pini arni bang ke ajakong avepinlo, lapen la non mephi ke kai lake pasonni pasonthom a-reason do. Isi pen abang ke ilitum mo pen Ingti Sangho ke hai sitame ningje ponlo. Je ilitum langdamlo, chiklo jon pho throk aphrang ilitum chiroilo putang ilitum chiniji. BJP IT cell atum si keklem akarbar lahai ke. Pirthe world largest political party ke BJP henlo. Lasi BJP atum along ke IT cell ta latum along henlo kangtang nai. Sitame ilitum Karbi Anglong along sitame ilitum kapangthek dunji bang lason lo. Neli pu ingtungte sitame kiphur nangkok alamthe bang lapu lathe itum chinidak ne pusi than nangkok. Kedamtang MLA kehai Dorsing Ronghang alangli sitame lam keklanglo. Hol ahut alam pabin bang ke Mendura Soprim alam pen isi pu avek bang lo lake BJP IT atum akarbar. Hala dang lo kumasi rat atum intellectual pen chenglok lapen writer do-an atum sitame laso alam ke isi discuss nangkoklo Karbi Anglong arat angbong pen. Anke lapu lapen si halaso alam ke pabin kuklo. Non sitame nanglitum media atum aphan choro ingtung je non kedamtang nini nithom aphrang hala MLA Dorsing Ronghang a-quarter along amatsi nanglitum lam ke lason keklangpo, nanglitum paklanglo, hula pen ajoksi nelitum theklonglo. Lasi laso alam sitame social media along viral lo, BJP IT cell atum kopilo keklemthu abang ke, non bang ilitum jongsi opposition, strongest opposition leader atum aphan attack te, halatum personal character assassinate ne pulo tangte, ilitum kachepajokji sungkrung po. Chechini alo. Laso pen ajoksi non abang ke nangkatevar thu la issue diversion. Mate a-issue bang ilitum kelang ke ladak lo, lapu nangpalang rongji aphansi la BJP IT cell atumsi keklem lahai ke. Amatsi patumi along abang ke APHLC ameiphu aphan amephi me kechok. Lake lamthe okam kali. Lalo lapen sonni, ison sonni alam do pu ne kethan abang, ison alam lalo, lapen sonni alam imu pen neli pulang lo. BJP atum non ke rong arlo kelut dam alangtum confidence avelo. Kepachobei lapen ke